Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр. Бүгүн чэппиэр, күнүс 2 чаас олата эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиринэн Time Out спортивный биэриини көрө истэ олороҕут. Дьэ, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Марина Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ, доҕоттоор, бүгүн биһиги манна дьэ бу соторутааҕыта Красноярскайга буолан ааспыт Иван Ярыгин кубогын түмүгүнэн манна биһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайынынан буолбут Виктор Рассадин кэлэн олорор уонна доҕоттор кини тус тренерэ Артур Константинов уонна акынна спонсора киниэхэ билин күүс-көмө буола сылдьар Артур Николаев дьэ сүрдээх сэргэх кэпсэтии кэтэһэр биһигини ыйытыыларбыт олус элбэхтэр кэпсиирбит олус элбэх онон дьэ бары радиобытыгар телевизорбытыгар чугас олоробут онно биир чаас устата дьэ ирэ-хоро кэпсэтэбит. Дьэ хаҕалаатыбыт доҕоттор. Бастаан оттон тылы Викторга биэриэм, тоҕо диэтэр дьэ көрсүбэтэхпит ыраатта. Дьэ Олимпиада кэнниттэн, Олимпиада иннинэ даҕаны кэлэ илик. Онон өр-өр мунньан-мунньан баран дьэ маны санаатын барытын эһиэхэ үллэстиэҕэ. Сөп, дьэ хаҕалыыбыт. Дьэ бастаан туран эҕэрдэлиибин, үрүҥ көмүс мэтээл кэлбитинэн үстэ маннык курдук улахан турнирга, Еригин турнирга үстэ финаллаатын, ол иннэ бронза ылбытын, онтон кыайа да сылдьыбытын, онно иккитэ үрүҥ көмүс ыллын. Дьэ, эҕэрдэлиибин, онно быйылгы Еригин турнира хайдах ааста эйиэхэ? Приветствую всех, спасибо за поздравления. На самом деле очень приятно находиться, давно здесь не был. Сегодня готов поделиться своими планами, своими целями. Поэтому, ну, турнир вообще для меня прошел хорошо. Я доволен своей борьбой. Это начинающий турнир в этом году для меня. И хочу сказать, что хорошо себя чувствую. Конечно же, большое спасибо моему тренеру, моей команде. Все знают мою команду уже, наверное. Поэтому у нас в этом году большие цели. Мы будем работать, трудиться и прославлять нашу Якутию и страну, которую я представляю. Дьэ, отон төһө ыараханнык финал тиийдин? Отон бу барыта күүстээх уолаттар этэ дии. Дагестан да уолаттара бааллар далгатаптаах. Дьэ, олору барытын хайдар биһи көрдөхпүтүнэ туох ба олох биир төбөрдө курдук кайталаабытын финалга финалга хайдах киисилер аастым диэн Ну, вообще конкуренция хорошая была на самом деле. Я все понимал изначально. И хотел себя проверить. Вот именно почему я туда поехал. Хотел проверить, в какой форме сейчас нахожусь. И, конечно же, было интересно побороться вот именно с дагестанской школой борьбы. Ну и вообще в России в 70 килограмм, да и в мире конкуренция уже вот такая серьезная стала. Хоть это не олимпийский вид спорта, но тем не менее в России вот особенно такой вес конкурентный. Поэтому очень рад, что с хорошими ребятами я уверенно поборолся, уверенно выиграл. И правда, я считал себя, что я на голову выше, поэтому все для меня хорошо завершилось, но финал чуть вот. Аха, дьэ финалга киириэххэ финалга буллаҕына эн эми хеттоҥҥа киирсэҕин, хеттоҥҥа Ерегиними кыайа сылдьыбытын дии, Европаҕа барыахтаах ити туох буолбатаа, пандемия буолбатаа дии, Россия атыттан. Ону буллаҕына, атын Давид Баев эми хеттоҥҥа эми туох ата булла эн маннык биирдэ да көсөлүккүт дии, хеттоҥҥа эми Европа чемпиона, аан дойду чемпиона дии, ол эрэн Россияҕа даҕаны, Ерегиҥҥэ даҕаны атын да турнирдарга киирсибэтэххит. Дьэ бастыгытын көрүстүбүт. Элбэх киһи кэтэһэр этэ. Давид Баев кыайар дуу, Виктор Рассадин дуу дииллэр этэ. Дьэ иккиэн улахан опыттаах дьоҥҥут, онон дьэ киирсии хайдах барда дьараатынан? Ну, я думаю, хорошо, что я с ним встретился. Мне очень интересно было с ним конкурировать. Давид Баев – это лидер в этом весе в мире, уверенно могу сказать. Ярыгина два раза подряд выиграл, это о многом говорит. Он в этом весе чемпион мира, в этом весе чемпион Европы. Прошлогодний. Да, поэтому я понимаю, что из основных важных моих соперников, возможно, на чемпионате мира, он и приедет. Все может быть, поэтому проверили его сильные и слабые стороны. Это была основная моя задача. Ну, конечно, то, что не выиграл, это чуть обидно, но зато это есть мотивация еще тренироваться, трудиться и готовиться к следующим стартам. От би көрдүбүт инне хорох моменнарга эйиэхэ да биэрэххэ хэбэтэ бааллара дии онтон тэбистэн киси дии тэбистэн киси уонна баҕар да ханалар эбиккин. Бааллары, дьэ, сөп баатык үллээтин, олох би асына көрдүбүт. Дьэ, олох өссө ньаҕайах уонча күндэ баара боллар, дьэ. Партияга түһэрэн бара. Биир баална хоттордун, дьэ. Ну, да, одним действием можно сказать. Да, схватка сама равная была, все видели это. Но чуть поздно, наверное, включился, можно, наверное, я так анализирую. Но, тем не менее, я не сильно уступил, думаю. Онтон манныгы ыйытыахпын бар, элбэх киһи ыйытаһа холобура дии, финалга нар куруук туора тиийбэт эйиэхэ дии. Уруккуттан бу икки чемпионат России Рашидову утары, Пономареву утары, Азияҕа иккитэ дии. Быйыл Ергиҥҥа ону эн ааҕар туох иннэ мэһэйдиир дии саныыгын? Ну, наверное, если отталкиваться от финальных схваток, наверное, все-таки чуть психологически совсем маленькие, тонкие вот эти вот грани, наверное, я так думаю. Но у меня были финалы, которые я выигрывал. Вот. Наверное, все-таки вот, холодной головой надо подходить к финальным стартам. Да, Ну, Виктор, я надеюсь. Виктор финаллары барыта на тоненький, олох кып-кырынан дии. Рашидова бу кайда дии олдахпытына дии. Уже кайдыбыт үөрэ олдахпытына тык булаабыта дии. Онон мэхэнэ бар Виктор балана хас биирдии киисини барытын хин биир олох этэргэ ханнык пара кини кыйын сөбүн ити көрдөрөр. Холобур, Рашидова кыйбыт киһи ахсааннаах буолуо дии. Оны бу Виктор спокойно кыйбыта боллар, онно бағар олоҕун уларыйаалы этэ итиннэ дии. Батта чемпион России, чемпион мира бу Россияттан буолан бармашы атын таһымга баралым бағар үчөйгө булуо диэбит курдук дии. Оннотон тренертэй тахпытын маҕарабыт дьэ биһиэхэ бул опыттаах тренер бэйэтэ бэйэтин кэмигэр эмиэ элбэҕи иһитиспит, эмиэ күүстээх оскуоланы ааспыт, Советский Союз чемпионатын боруонса призера, элбэх турнирдар кыайыылаахтара уоннаттан Советский Союз доҕоттор, норуоттар икки класстаах спортмастера. Итини ылар олус устук этэ была. Батта дьэ, ону дьэ Артур Константинов, онно өссө кини бу хаам кыра ыйааһыҥҥа буолбакка, олох этэргэ олох конкуренциялаах ыйааһыҥҥа буоллаҕа дьэ. Артур Константиновка тылы биэрэбит. Виктордыын дьэ үлэлээн хаһыс тыһыла дьэ үлэлээбитин? Хаһыс сыла буолуй? Төрдүс бэс тыл. Төрдүс бэһэ сылын дьэ. Дьэ бу бу күрэхтэһиигэ кыттыытын хайдах гыналыгыный? Онтон единственное туохха финалга хайан хаалла. Слабис буолу хайдахтан. Кадыр серьезно хайабакка финалга тахсан баран кира слабис буолан кадыр. Любой кем. Кимире наоборот хомуллар, кимире наоборот кадыр. Хин хин астым диэн хайыллар була, токуйтулар. Өссө да үлүөххэ наада дии. Өссө үлүөххэ наада, конечно. Сөп, дьэрэ, оннотон Артур Николаев тылын элбэх киһи кэтэһэлэрэ булуохтаах, элбэх аҕыйах ыллаата элбэх киинэ эһэргэ сыппыта дьэ. Эмискэ көтөн түһэн тустуу эйгэтигэр киирэн дии. Онтон ыраатта ээ, хас сыл ааста эбитэ буоллар. 19 сылтан. 19 сыл, ота хэтте сыл анараа түдэ. Ол интервьюбут хоторо-хоторо кэлдэ кэлбит. Дьэр Артурга тылы биэрэххэ бастаан кэлэргэр хайдах этэй уонна дьэ Викторы кытта үлэлээҥҥин дьэ киниэхэ тугу уларыттын? Тугу олус элбэх хаҥа көрүүлэрдээх дьэ онтуйгу Арман Власовка сылдьыбыккыт онно дьэ элбэх дьэ онтуйгу бартын бэйэн кэпсээ. Дьэ Сахам сирин дьоно олохтоохторо бары барытыгар дорооболоруҥ. Оннооттон бу 2019 сылтан Витялыын бу команда тэринэммит бэйэбит кыракый маннык команда тэринэммит үлэлии дьыбыт үлэлээбит оттон бу бастакы сылбытыгар Анатолий Сивцев биһиэхэ көмөлөспүтэ. Кини биһиэхэ икки сылы быһа олох күн аайы тохтолоох үлэлэһэн улахан уровеҥҥа таххарыгар Витя таххарыгар оттон качкатыгар көмөлөһөн үчүгэй опыт уонна үчүгэй ситиһии аҕалбыта. Киниэхэ махтаныахпын баҕарабын бастакы уочарат. Онтон ол кэнниттэн да бу тренербитин арыычча үрдүк таһымнаах киһини холобура Артур Константиновиһы ыламмыт бу бэйэбитигэр сыһыараммыт үчүгэй баатык үлэлии сылдьабыт. Артур Константинович улахан элбэх билиилээх көрүүлээх буолан бу Витяны улахан спорка ситиилээҕин көрдөрөн эрэр. Онно бу бэйэтин да оҥорор приемнара тэбис-тэҥҥэ залга тэбис-тэҥҥэ тустар, хайыыр, ону тэбис-тэҥҥэ сылдьар буолан бу Витяны ордук үчүгэй уровеньга аҕалла дии саныыбын. Онно өссө да иннибитигэр туохтар элбэхтэр, күрэхтэһиилэр элбэхтэр, оттон иннибит диэки баран иһэбит. Мин буолла көннөрү спортивный функционер курдук үлэлиибин. Бириэмэтигэр оттон бу Витя холобура спортсмен. Бэйэтэ атыны толкуйдаабат, семейный вопростарыгар туох да проблемата суох, туох даҕаны хаччы өттүгэр, туох эрэ өттүгэр киниэхэ проблема суох буолуохтаах буоллаҕа олорор. Оччоҕуна эрэ киниэхэ ситиһии кэлэр. Кини бэйэтин туоҕунан тустуутунан эрэ күн аайы сылдьыахтаах. Онтуйан холобура мин тэҥнээммин, кини туоҕун өйдөөммүн, кини балаһыанньатыгар киирэммин, сөптөөх хамсаныылары оҥорон, сөптөөх дьону мунньан, психологтары да кытта кэпсэтэн, бэйэтин кытта эмиэ чуобаатык үлэлэһэммит маннык туох кэллэ дии саныыбын туох итиһии Ото иннибитигэр өссө даҕаны баран иһэбит, өссө манна итиһэрбитигэр биһиги холобура сыалбыт сорукпут ити Олимпиада этэ. Олимпиадаҕа оттон баҕабыт хоту тиийбиппит, баҕаран тураммыт. Билигин иккис Олимпиадабыт уже икки аҥар сыл хаалла, олох чугаата. Бириэмэ түргэн баатыга ааһар эбит. Аллан туппутар эмиэ бэлэмнээх дьабыт күүстээх. Онно эһиил Олимпийскай путевканы быдьар аан дойду чемпионата буолар. Эһиил. Онно быдьаһа барыахтаахпыт. Онно бу бастаан 19 сыллаахха биһи дьарыктанарбытыгар мин тустууну кырдьык билбэт этим бастаан. Онтон оруобуна хаатар пандемия буола аалбыта. Пандемия кэмигэр күүстээх дьарыгы биһи оҥорбуппут. Биһи мээнэ аппатахпыт. Мин холобура бэйэм личный гаражпын, дьиэм гараһын ыламмын мат тэлгээммин туох оҥорбутум. Ол видеотун көрүөххэ эрэ манна пандемия кэмигэр туох бар спорт хаалаллара барыта буллан хаалбыттара дии. Ону бу Артур Николаев дьэ көрөн эрэ хайдах бэйэтин гарааһыгар бу маннык курдук зал оҥорон уолаттары дьарыктаабыт. Онно уолаттар бу манна сборнайдара бары кэлэннэр дьарыктаммыттара, манна дьарыктанан кэлэннэр бары туохтууллар этэ. Дьарыктанан бараллар этэ кэлэннэр. Барыта хабыылаах турбута. Республика бу туохтара баҕалаах тустууга баҕалаах дьоннор бу туохтарын сүтэрбэттэрин туһугар дьарыктарын сүтэрбэттэрин туһугар диэммин манныгы бу арыйаммын диэ маннык үлэлээппит ол иһин биһиги таах ыппатахпыт диэхпин баарыбын ол онно улахан объем булбута эбиитэ ханна да барбат кэлбэт балаһыанньалар буолан албыттара ол оннуттан көҥүллэтэммит Роман Власовка тиийбиппит Роман Власовка тиийэммит кини олимпийскай икки төгүллээх олимпийскай чемпион программатынан үлэлээммит бу манна кэтиһиилэр кэллилэр диэн Холобура бу манна биһи бэйэбит эдэр манна дьарыктана сылдьар уолаттар манна дьарыктана сылдьар уолаттар эбии бу маннык холобура спортивнай функционер булунаннар холобура бу Лев Павла бу бионеттаах холобура хунтаардар бизнесмен уолаттар холбоһоннор Олоро биир циклга. Биир цикл диэн түөрт сыл. Олимпиадата олимпиада дылы да. Хотя бы үс түөрт сылга кинини хаччылаан бу осай казна мунньаннар эбии дьон Лев туу бу холоро бааллар бу Асеин, Каплов, Авиолов диэннэр бааллар тибиэттээҕи тустар уолаттар. Итилэри уонна Матвеев Игорь диэн бу нам уола баар, үчүгэй баат тустар уол. Ити уол хаҥа эдэр уол тахханырар. Ити уолу намнар эмиэ бизнесменнэр ыланнар. Күүстээх өйөбүл наада дии. Өйүүллэрэ буоллар. Капрунов Костя баар, Потапов Айсен, Григорьев Вася, бу Бүлүү уола эмиэ. Баяновскай Вова баар. Баяновскай Вова баар, Сергей Ньургун, Хабаров, вот эти аштарга Сапронов, ити уолаттарга хас биирдии киһиэхэ бу именно бу бу уже такка таккабыт уолаттар, биллибит уолаттар. Бу уолаттарга кыра тиийбэтэ диэн бу маннык коллектив туох команда тиийбэт. Команда тиийиэххэ наада. Биһиэхэ маннык кинилэргэ маннык өйөбүл баар эбит буоллар, кинилэр били семейнэй өттүлэрин да проблемаларын да барыларын быһаарса сылдьар спортивный функционер баар эбит буоллар, кинилэргэ даҕаны маннык результат кэлиэ дии саныыбын. Ону бу таккыбыт биллэр ити ааттаталаабыт уолаттарбар бэйэҕит улуус улууска элбэх туох үчүгэй эргинэр уолаттар бааллар. Ол уолаттарга этиэм этэ бэйэҕит ылаҥҥыт бу Чурапчы уолаттара холобура Капруновы, Нам уолаттара бу Матвеевы ылаҥҥыт дьарыктаатаххытына бу Витя курдук эмиэ итиилэр кэлиэхтэрэ диэн. Кыдьык бу Артур Николаев этэрэ оруннаах, тоҕо диэтэр кыдьык бу өйөбүл кэлэн билигин Виктор Рассадин туох буолла дии аан дойду рейтингер оттон этэргэ дылы биир хокка киирдэ холобура топ иһигэр киирдээн дии Олимпиада бэһис буолар Азияҕа. Бу икки сылын иккис буолар дии. Оны ханнык пара турнирдары бартын кыайар кыахтаах. Тоҕо диэтэр бу Ахмат Хаджи Кадыров турнирын хахалатта ким да кыайа илик этэ. Де? Баран этэргэ эрдэ туораан халаллар этэ, олох хадара уху уммаҕайы туох курдук этэ. Киһи ханаммат туга курдук этэ. Онтон буланы бу Виктор баран олох эрэллээхтик кыайан кэллин дии. Бу хотуртаата. Оннотон Коркин турнирын доҕоттор Сорохтор этэргэ олохторун тухары биирдэ кыайаллар диэн. Онтон бу Виктор Рассадин аҕыста кыайан турар доҕоттор. Аҕыста кыттар да ылаалааха дии. Ону аҕыста аҕыста чемпионнаан турар. Этэххэ да бэҥ. Туох бара ди Саркисян араас дии. Шахтерская Слава, Нефтеюганская туох бар турнирдары барытын кыайан турар. Инник холобура таһымҥа тиийэн турар дии. Оннуттан Оттон мин итиннэ өссө туохтаан этиэм этэ, холобура эмиэ бу элбэх хаччы ирдэнэр итиннэ вот фармакология бу витаминизацияҕа элбэх баай хаччы ирдэнэр. Онтун өттө ыйааһын түһэрэн бараннар түргэн маатык биир-икки чааһынан уже тусталлар ба. Онон туттарыгар төттөрү вестарын төттөрү хомуналларыгар, ыйааннарын хомуналларыгар, набирайдылларыгар үчүгэй фармакология надо, витаминизация. Ону тулуйалларыгар. Билиҥҥи тустуу олох атын урукку тустуутааҕар. Ол иһин ыйаан күн аайы ыйааннаналлара. Ол иһин ыархан оҕус туохтурга ити тустууга. Билигин холор кэтэн көрдөххө кырдьык бу улахан тустууктарбыт ти Виктор Лебедев да буоллун, ити Александр Контоев, ити ким Леонид Спиридонов, Аял Лазарев, Ньургун Скрябин бары өйөбүллээтилэр холобура дии. Бары барыларга поддержка спонсор көмөтө оннук ол иһин буллана холобура кинилэргэ кынаттаах курдук санаалар булла дии. Онно өйөбүллээх, тирэхтээх ол иһин ол иһин тусталларга улахан холоб таһымҥа тусталларга ити кырдьык төһүү күүс буолар. Онно кулу хас биирдии улуус инник ылсыан наада, хас биирдии уолаттарыгар. Онон бу Артурдаах дьэ Виктор ону туоһулуһу дьаллар. Ону то кими ханатыахпытын наада. Иван Иванович Дмитриевы дьэ эмиэ элбэҕи биэрдэҕэ ол дьиэтигэр олордон этэргэ кыра даххаттан таһаардаҕа диэбат да. Иван Иванович Дмитриевка эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит, конечно. Кини кини бу эми үөрэтэн такайан аҕалбыт уон хас диэбит 16 жыл диэбитэ 16 жыл үөрэтэн аҕалбытым элбэх 16 жыл биитени үөрэтэн аҕалбытым диэбитэ Онно бу достойно столько сүгүнүскэ туттаран бу билигин дальше бу үрдүк таһымнаахтык үлэлиир дьыбыт. Маннык курдук эмиэ уолаттар эмиэ эбии тренер ылынан ити же уолаттарга эбии же дьоннору эбии көрөн үлэлээтэхтэринэ итини туох кэлиэтэ уонна бу түгэнинэн туһанаммын спонсордарбар мин соҕотох эрэ үлэлиир буотахпын эмиэ миигин тулалыыр дьоннор табаарыстарым Мин өйүүр дьоннорбор эмиэ барыларыгар махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Холобура, бу Туйбаанда диэп Иван Константинович Макаровка, Мясной двор Аял Григорьевич Макаровка, уонна бу биир биһиттэн бу кэлиҥҥи биримэҕэ сүрдээҕин көмөлөһөр оо прогресс пинигин Алексей Семенович билэрим була. Билем дыгыны сылайы. Дыгыны вот спонсордыр. Ол киһи эмиэ биһиэхэ бу Алексей Семенович биһиэхэ кыттыһан эмиэ Олимпиадаҕа барарбытыгар эмиэ сүрдээх көмөнү оҥорбута. Уонна бу кэлин эмиэ куруук көмөлөһөр. Уонна бу мин дьоннорум эмиэ чугас табаарыстарым бары көмөлөһөллөр. Кинилэргэ түгэнинэн туһанаммын улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Сөп. Дьэ, онно Виктор Рассадин дьэ бу хеттоҥҥа туста сылдьар уонна хаһан дьэ бу хеттон түкү көһөрүү дииллэр. Элбэх киһи интригээн ыйытар. Тон быйыл мин хеттон кило тустам. Точно. Онтон уже как олимпийскай туох лицензионный рейтинга турнир салынахтарына мен уже именно эти олимпийскай яамыр көһүм. Очона быйылгы сыалын хеттуоҥҥа Азияны кыайыы уонна аан дойдуну буллаҕа дии быйыл. У нас еще в этом году азиатские игры есть. Азиатскай оонньуулар бу. Дьэ бэйэтэ эмиэ бу Азия норуоттарыгар бэйэтэ олимпиада курдук. 4 сылга биирдэ буолар. 4 сылга биирдэ. Попробую 74. Ну, 74 даже комфортнее курдук тяна. Онну курдук. Эн бэйэн ходох паайгына ыйаанын улахан курдук та холобура хет туоҥ улахан баа курдукпун дии. Онно ыйаанын төһөнүй? Дьэ элбэх киһи хас киилени дьэ үүрэҕиний? Хеттоҥҥа. Ыйааммытын үчүгэй түһэрэн гынан баран тахсар түһэр булла дии. Уларыйа дьэр дии. Ото бу еригиҥэ кыттарга холу хеттони ки хаа түһэрдин? 200 килени түһэрдим. 200 киле дии. Наһаа улахан оҕо эбит дии. Онон буллаана дьэ долгуйа кэтэһэбит. Эһиил балтараа сылынан буллаҕа дии. Балтараа сылынан Олимпийскай путевканы былдьаһар аан дойду чемпионата буолар. Дьэ онно бары долгуйа. Элбэх киһи хахайыртан барара буолуо бу еригин турнирыгар Өтөн мин сабаҕалааһыммынан дьэ үс сүүсчэкэ киһи тиийдэ буолла Сахайырыттан. Инник олох этэргэ дылы бүтэһигин ол Виктор Лебедев кэмигэр. тиэһэ дьүбүттэрэ бэйэлэр массыыналарынан иинде онтон ол кэмнэрбит Үчүгэй баатык ити рейс оҥордулар дии чэпчэки баҕайы. Туда обратно хүббэрэ тыынча этэ. Аны любой баҕалаах дьоннор бараннар бар көрдүлэр. Көрдүлэр, иһиттилэр, күлэйдии таарыйа бараартылар. Барастымыттар Тут прямой рейс буолан туда и обратно. Ровно буолар күнүн иннигэр оны бүтээтин кытта төттөрү үс рейс баар этэ. Сөп күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ кэпсэтиибитин салгыахпыт, ханна да ыратыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ Бүгүн биһиэхэ дьэ тустуу эйгэтиттэн дьэ аатырбыт бөҕөспүт Виктор Рассадин кэлэн турар уонна киниэхэ күүс-көмө буола сылдьар тренерэ Артур Константинов уонна аҕа кынна спонсора дьэ Артур Николаев манна кэлэн сэһэргии олороллор дьэ Олимпиада киириэххэ да Олимпиада кэнниттэн дьэ Виктор бэйэтин санаатын этэ илик онон дьэ эйиэхэ тылы биэрэбит Олимпиада диэн тугуй дьэ уопсайынан хайдах таһымнаах эбитий уонна туох аналаах уопсайынан түмүктээбиккиний бастаан отбортан аҕалыахха дии төһө төһө чэпчэкитик кэлбитэй сүрдээх ыарахан кисиилэр буолбуттара Оттон это конечно сразу туох кэлбэт буолла результат ону элбэх үлэнэн кэлэр буолла дии мы сколько целый цикл работали чтобы попасть на Олимпийские игры с 2019 года вот с командой своей с Артуром Афанасьевичем с Артуром Константиновичем ну, еще у нас команда есть тоже невидимый фронт. Поэтому целых 4 года мы пахали. Были проигрыши и победы, но тем не менее, слава богу, что вот у нас получилось попасть в последний вагон. Конечно, Олимпиада это, наверное, уже потолок каждого спортсмена, мечта каждого спортсмена с детства, ихняя цель попасть на Олимпийские игры. Конечно, 74 для меня это был четвертый старт только во время Олимпиады, но тем не менее я адаптировался быстро. Основная цель это была, конечно, завоевать медаль, но так как не было таких основных стартов, поэтому чуть-чуть не доработали, мне кажется. А так, возможно бороться. Любой кит это все реально. Поэтому я хочу сказать, что это не сказка и не это не фильм, это все реально, все возможно, если ты будешь хорошо работать. Элбэх киһи маны тиэрэтэ. Бу Рассадин Виктор саастаах, аныска Олимпиадаҕа арааһа маннык үчүгэй туруктаах тиийбэтэ буолуо дииллэр этэ. Онтон бэйэн кыратык харбахтаһан баар этэ дуо? Холобур Олимпиадаҕа бэс место буоллун, о, барыта бүттэ диэн. Кыратык инник ханаала киирбиттэрэ да. Нет, наоборот, сказал себе, что буду готовиться ко второй Олимпиаде, что все возможно. Оказывается, с хорошей поддержкой все возможно день только да. И еще хотел еще больше работать и хотел еще раз попасть на Олимпийские игры и уже завоевать олимпийскую медаль. Бу бу манна хэп бу эригин турниргар дьэ биһи дьэ эрэл кыымын уматтын саха ыалдьааччыларыгар дьэ бу Виктор билигин даҕаны үчүгэй эбит билигин даҕаны холобура бу Россия лидердэрин аан дойду лидердэрин кыайталыан сөп эбит тоҕо диэтэр ааспыт аан дойду чемпионата биһиэхэ соһуччу баайы эрдэ баай түмүктэммитэ дьэ ити аан дойду чемпионатын эмиэ кыратык аҕыйах тылынан түмүк хайыаххара кэпсиэх бастакы сиибитэ армян утары дьэ бастакы эргииргэ хотторон хаалбыт соһуччу. Ну, наверное, чуть адаптация времени, чуть перенагрузка была такая, чувствовалась. Но никаких оправданий нету. Проиграл, проиграл, значит, нужно еще больше работать и не отпускать руки. Поэтому еще у меня есть пару чемпионатов мира. Я надеюсь, что хорошо подготовлюсь уже, исходя тех ошибок, которые я сделал, и уже подойти по-другому к следующему чемпионату мира. Мен бар былырыҥҥы аан чемпионатыгар старт тиийбэтэх буолла. Тоҕо диэтэр бу саас кыттан бараҥҥын Азия кыттамаҕын биир да күрэхтиигэ кыттыбатаҕын улахан күрэхтиигэ типа ВЛГ кыттыбытын дии биир схватката дии баар ол тиийбэтэх буолла объем Артур туох диэн оны Оннук күрэхтии туга күрэхтии тиийбэтэ күрэхтии тиийбэтэ старт тиийбэтэ хаччы былырын кэмчик кырымчык буолан кыайан онно манна барбатахпыт баҕабыт баҕа баҕаан этэ гынан баран уолаттар бэлэмнэр этэ. Оны каччы болан бир. Каччы олора Таджикистан биэҕэ улаханнык тугу да көмөлөспөт. Барзунуспутун иһин бартын бэйэбит тэриннэбит. Ол иһин буллаҕына улахан хаччы ирдэнэр. Холоро бу баран кытталларыгар аҥардас 200 тыһыынчаны за кытталларыгар эрэ көрдөрдүлэр ба. Билеттэрэ туохтара Билеттери ол таһынан билет Аккредитация. Аккредитацияны бэйэлэрэ төлөнөллөр. Ээ дии. Онно онно гын хаччыгын кыайан булбаккабыт. Ошону боростой ки олох этэргэ лыһтан кыттар кыа буолар дии. Атын атын омуктан атын хиттен тух кыттар боллах. Аа атын хиттен онно туохтар элбэх буолла дии. Дойду төлүөхтээх Дойду төлүөхтээх онно биһи кэчитиибит Таджикистан кытта бастаан көһөрбүтүгэр оннук договордаах этибит. Бэйэбит төлөнөбүт барытыгар билиэппититтэн аҕалаан аһылыкпытыгар тиийэ аккредитация тиийэ барытыгар. Эйиэхэ кыттар кыах эрэ биэрэллэр була батта. Биһиэхэ кыттар спортивнай туох эрэ биэрдэхтэрэ дии. Көҥүл көҥүл эрэ. Үрдээх кыдьык элбэх ороскуоттаах эбиппат элбэх. Уонна кыдьык баҕардын аайы ол ханнарык баран кыттарга элбэх хаччыйданар була батта. Элбэх хаччыйданар. Сөп. Дьэ онно туох дии Артуртан ыйытыам. Дьэ Олимпиада. Олимпиаданы атын хараххынан көрдөҕүн дии. Батта билигин уже опыттааххын бэйэн итиллээччим баран кыттан кэллэ кыл мүччү олох мэтээлтэн мэтээлгэ тиксэ сыстыбыт дии. Эн туох аналаах кэллин Олимпиадаттан? Оттон Олимпиада диэн олох атын туох аан дойдуттан иин вообще үрдүк таһыма үрдүк онно тиийэн судьи туохха пьедесталга э туохха помостка тиийэн онно секундируйдур олох туох вообще мандраж туох аан дойду барыта көрөр барыта туох бар журналистар барыта тиийэллэр көннөрү аан чемпионаты курдук буолбатах дигинэн буллаана ол дьоннорун кытта кытта кыттаҕана дии ол ол утарсааччыларын барыта ол дьоннор Ол эрэн буоллаана аурата тыммаҕай дии. Рио де Жанейро дьамман олох. Туох бар журналистар, фотографтар, оператордар барыта прямой эфир көрдөрө тураллар. Прямой эфир эйигин барытын эн эрэгин, эн тустаах дьаргын барыта аан дойду барыта көрөр интириэһиргэ. Салгына да атын курдук ханна иирдэххэ. Ону тулуйуохха наада буолла. Бат уйулҕан дии, психологический уйуохха наада. Ол эмиэ үлэлиэххэ наада дии. Онно күүстээх психология наада. Онно утуйан эмиэ хиннэниэххэ наада. Кыайан утуйбаккалар эрэйи көрөллөр олора. Спортсмен буллун онтон тэһэ қалалар ба. Аурата диэн олора элбэх баай туоҕа ыархан баайа ба. Аурата ол диэн тустан бараннар хасын эмиэ тустуохтаахтарын тустуохтарын наада. Онно кыайан утуйбакка үргүччү даже туста бараллар диye. Онтон эмиэ кыттырыгын тиийэ хааллахтарын Ити психологияны эмиэ ааһыахха наада. Биһи наконец-то олору билигин сылдьаммыт уже биллибит это олимпиадаҕа сылдьаммыт олимпиада ауратын уже чувствуйдаатыбыт Витя уже ааста оннук туоҕу биир хаһан хайдаар ааһыахтаах этэ ону биһи иккис олимпиадаҕа олоро барабыт биһи эрэл кыыма баар биһи хайдах тиийиэхтээхпитин хайдах кыттыахтаахпытын билигин олох точно билэбит уже билэбит ол иһин отон үчүгэй бэлэмнээх эрэ буолуохпутун наада аны Виктор маннык хаама ураты этэргэ дылы дьылҕалаах тустуук ээ ити аспыкка олимпиада кэнниттэн суруйбутум дии мин булан трансформер диэн ааттыыбын холобура биэс ыйааһыҥҥа биэс араас араас ыйааһыҥҥа бу аан дойду таһымнаах ситиһиилэрдээх дьэ инник киһи өтөрүнэн биһиэхэ уоҕата холобура урукку бөҕөстөрбүт киселлэр ону үөһэ ыйааһыҥҥа тахсан баран этэргэ дылы бу ыйааһыммыт кыра оле хотордубут дииллэр онтон булан Викторым була бүөн сэттэ урут бүөн биэс диэн этэ өссө дии бүөн биэскэ Россия призера Маны Рустам Ампара кыайан манна Дьокуускайга барыбытын соһуппута дии үөрдүбүтэ. Онтон буолан 61-гэ эмиэ Россияҕа финаллаабытын дии. Өссө аан дойду кубогар өссө 65-ке кыттыбытын бастаабытын хэтту оҥоттон барбакка билэҕит Азияҕа даҕаны миэстэлэспитэ туохха да Еригини да кыайбыта хэттуоҥҥа Россияҕа да призердаабыта хэттуон түөккэ Олимпиадаҕа тиийдэ дии эмиэ Азияҕа хэттуон түөккэ эмиэ үскис буолбутун дии Онон көрөн эрэ бу биэс ыйааһыны манныгы урут Франция Миза эрэ инник барбыта. Өссө киниэнэ түөрт ыйааһын буолаата. Эйиэнэ буланна э эмиэ эмиэ эйиэнэ курдук эбит. Биэс биэс ыйааһын. Биэс ыйааһыҥҥа улахан көрдөрүүлээх маннык. Россия аан дойду таһымыгар хитиилэрдээх. Онон дьэ ураты айылҕалаах. Ол айылҕа эйиэхэ элбээбит даа. Батта билигин холобура Хэттуон киисээдэр онно олох түргэнник хэттуон түөккэ дии тута ол олимпиада тиийэбитин дьэ эмискэччи хэттуон хэттуон кутуста дьаҥын онон кырдьык ураты айылҕалаах киһи ону бэйэтэ да баар өйдөөбөтө буолуо итинник көһөр холобура 2-3 сылы ирдиир сорох дьоҥҥо дии хотторон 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 баран дьэ дьэ хитэллэр дии онтон маны Викторбыт план олох пластилин курдук оҥоһуллан кэлэр онон кырдьык. элбэҕи кэтэһэбит. Онно наһаа уһаппакка аан дойду чемпионатын кэнниттэн уже көрүөххүн наада. Дии, хэттон түөккэ. Онно эттин дии, итинник кэпсээрэ эһиил уларыйбыт дии. Олимпийская путевкала хаан. Отбор уларыйда, ага, потому что сейчас рейтинговый туох буолар. Рейтинговая статистика курдук буолар уже эһилгиттэн. Следующего года уже с февраля уже рейтинговый турнира уже подготовка на Олимпиаду. Это уже... новые правила, новый отбор, поэтому и чемпионат мира, и рейтинговые, и лицензионные, и континентальные чемпионаты, все будет считаться. Ити туохтага кудук те, тэквондо, дзюдо кудук те. Элбэх курах тиге меслеспит регионнар. Де үчүдүк кыттыбыт регионнар. Бу элбэхтэ кыттыбыт ки. Кыттыбыт ки. Келер. Уча бардын көтүпэ. Дьонно элбэх качына Мунун укун надо. Эһил башчыл бакачына. Ата бу били быйыл холобура 11 выездтаахпыт. Бу быылга дии. Быылга. Ити биирин уже баран кэллибит, онтон бу билигин 12 чыла уже сборга бараарылар олор Казахстаҥҥа. Онтон ол кэнниттэн первый бастакы рейтинговай күрэхтэһиибитигэр бараллар. Ханна этэй? Албания. Албания. Албания бараллар. Итинник постоянно там туохтуллар. Билигин 11 11 выездтаахпыт. Ото холобура ити эппитим курдук Ярыгыҥҥа аҥардас бу чугас баран кэлэрбитигэр 420 тыһыынчаны тратигынныбыт. 420 дии. Элбэх эбит. Онтон бу Албаниянан бу маннык бараллара өссө элбэх буолар. Онно ити холобура итинник курдук хаччыны уган үллээтэхтэринэ өрө итинник итиһии кэлэр холобура. Онно ити миэхэ эмиэ чугас доҕотторум баар буоламмыт бары өйөөммүт, бары көмөлөһөммүт. Миэхэ эмиэ элбэх баай дьоннордоохпун, таарсардаахпын, олорум бары көмөлөһөллөр, өйүүллэр, үбэлиир да дьоннор бааллар, ыйан кэрдэн да биэрэр дьоннор бааллар. Ол иһин билсиилээх буоламмыт уонна элбэх улахан көрүүлээх буоламмыт сылдьабыт холобура. Мин эрэ хотоҕун эрэ оҥордум диэппин. Онно то Витя, самое главное, то биир киһи был. Кини киниттэн эрэ диип бары. Онно Витя ровно бартын хөпкө тайанан хөпкө бартын ырытан бэйэтин олоҕор хөпкө туруорунан сыалын торунна туруорунан уонна сыалын итийэр сыалтан үчүгэй күүстээх характердаах буолан бу маннык биһи тостубаккабыт иннибит диэки баран иһэбит. Наһаа үчүгэй. Оны холобура Викторга инник өйөбүл хайаан да наада билиҥҥин дии Олимпиада барар. Оннуктан төһөлөөх элбэх уолаттарбыт урут эмиэ маннык сыдьан сыдьама өйөбүлэ суох сыдьама бүппүттэрэ буолуо. Бэтэ Олимпиада хатан тиийиэхтээх уолаттарбыт дии. Онон холобура билигин холобура хойут буола илигинэ элбэх хачылаах функционердар бэйэҕит аймахтаргытыгар табаарыстаргытыгар биир дойдулаахтаргытыгар көмөлөһүөххүтүн наада. Оччоҕо дьэ баҕар холобура ким эрэ олох кыраттан иҥнэһэ дьара булбат да ханнык эрэ тустук дьэ ол баар Уонна то биир өйдөхтөр наада ол биир күрэхтэһиигэ көмөлөһүү буолбакка эрээри сыкыл түөрт тылы быһа кэтээн көрүөхтэн наада. Киһи түүтэ такыыта элбэх буолла. Быйыл баҕал кыайан туохта ситиилэниэ уоҕа эһиил кыратык ситиилэниэ үһүс сылыгар бачча үчүгэй буолуо онтон дальше үчүгэй буолан киирэн барыа. Ол үс түөрт тылы быһа спонсордаан кэтэһиэххэ Ылыстын олох түөрт тылы быһа көмөлөһөн ханнык эрэ тиийин бир спат барар була ханнык эрэ тиийин хотторуон сөп дии ону этэргэ ээ баҕа бу киһи хотторор эбит диэн баран барахам испэккэ дии олох кэтээн көрөн тугура эбиини киллэрэн дии холобура бу Арман Власовка кытта дьартаммытын дии ону кыратык кэпсээн ылабыт да Арман Власовка тиийбиккэр холобура билигин даҕаны олох эн тускарга сылдьарбат табаарыһым буола сылдьарбат Те Новосибирск Новосибирскайга бараммыт элбэх үлэни оҥордохпут дьэ. Бу Артур Афанасьевич өйөбүлүнэн там ол хаана тохпут спака ыртахпыт дьэ. Ол спака дьин бу Артур Афанасьевич аттыгар туран хайаан да бараҥы дьаратынаҕыт дальше аныска сылга бэлэмнэнэммит төһө да пандемия буолбутун иһин биир баҕа санаабытын сүтэрбэккэ итэҕэлбитин сүтэрбэккэ до конца бардахпыт дьэ. Это все, наверное, от этого, от этой работы и мы достигли до Олимпиады. И вот на Олимпиаде чуть-чуть не хватило. Вот все равно Артур Афанасьевичу тоже поддержка все равно нужна. Он один. Там пятерых-шестерых тоже не может все равно. Но старается очень. Он бу кини баар буолан иһин биир. Тон элбэх буолла дии көмөлөспүт дьонноро. Но тем не менее тон биһиккиниттэн көрдүбүт через кини барар. Уонна Артур хайаабыт ол 2019 сыллаахха кэпсэппиппит батта интервью кэнниттэн ону этэр батта. Хо мантала короче тостулар наада хайыахха наада туора хаҥаны киллэриэххэ наада диэн дьэ батта. Манна хоттороро табыллыбат. Онно ровно эн булана. Кимиэхэ? Ким этэй? Чечня буолуо хотторбутун дии. Уон булга. А, а? Ислам Дулаев. Ислам Дулаев хотторбут. Оны маннык туста табыллыбат диэбитин. Тугур оларда ханаада диэбитин. Онто маннык кэлбиппит. Онно эн миэхэ эрийбитин дии. Онно туох тиийиммэт. Роман Власов нүмерэ баар да диэбитин дии. Оны оны мен туохха ыллаа буолан онтон уже битэр наһаллар эбит. Түгүн маады кэпсэппит. А вот айда менеджер өттүнэн. Ылла да оҥорон менеджер эмиэ сөптөөх тугу били Майк Тайсон холоро менеджер холоро хитиини халбатаҕа дибэтигэр. Үчүгэй менеджердээх буолан холоро хитии кэлэр. Үчүгэй функционаллар үчүгэй менеджер бар булуннар. Холоро бары ол киһини биир үчүгэй тустааччыны ылан бараннар ол менеджердер олох үчүгэйдик үлэлиэн наада. Онно бу Дьокуускай иһигэр бу Хабыт сиригэр бэлэмнэнэр дьоннор холобура орто эрэ уровеньга дьарыктаныха. Онтон дальше улахан уровеньга таххар буллахха обязательно бу Кавказ олохтоохторугар онно баран дьиэлэригэр кинилэр дьиэлэригэр баран дьарыктаныха наада. Уонна кинилэри кытта бииргэ дьарыктанан, бииргэ тустан, хайаан. Ону бу кэлиҥҥи ылбытыгар бу Шадрин Димабын умнубуппун. Дима, Дима. Димабыт дьэ хайдаах эмиэ үчүгэй киһи түбэһэн биһиэхэ туох баарбытын иннибитин кэннибитин эмиэ мин холоро атын боппуруостарбын барытын киниэхэ биэрэн биэрэбин холоро маннык Витяны туоҕун ыйааһынын көрөр, аһылыгын диетология барытын туох баарын барытын Билин кылгас тохтобулга барабыт, ол кытта кэпсэтиэхпит. Хана даратма. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, халгы кэпсэтэбит, дьэ, Виктор, бу аан дойду туох буллаҕа дии хин бир аан дойду таһымнаах дьэ Россия лидердара кыттар күрэхтэһиилэригэр Иван Еригин турнирыгар дьэ бу иһиги табаарыскын кытта Арианныын дьэ мэтээл ыллыгыт дьэ хаһыс да төгүргүтүн Ариан эмиэ олус үчүгэйдик туһунна Россия лидердэрин кытта Армиз Гамзатовы дьэ хайдах курдук түөрт балга быраҕан баран ыраастык туше уурбута эмиэ бу элбэх киһини олох сүргэтин көтөхтө эн эмиэ Россия лидердэрин кыайталааҥҥын дьэ атын уолаттар тустууларын хайдах ылыыный? Ну, хочу отметить Ариана. Ариан, конечно, большой мастер, очень опытный. Я вижу, как он трудится, работает. Вот это, я думаю, его труд, наверное, все-таки дал свои плоды. И я верю, что он тоже дойдет до Олимпиады. Он живет этой мечтой. Поэтому мы все равно единомышленники с одной команды. Вот. Что сказать про ребят? Ребятам, тренерам я хочу сказать благодарность, слова благодарности. Я вижу, как они трудятся, вижу, как трудятся их тренера, вижу, как трудится вообще команда. Да, ну не получилось. Очень хорошую борьбу показали, достойную. Но все-таки немножко не хватает. Но я думаю, они исправятся. Они справятся. Ребята, правда, работают, трудятся и, ну, стараются. Конечно, нету такой поддержки, которую они заслуживают. Но мы надеемся, что вот, как Артур Афанасьевич отметил, будет поддержка, хотя бы индивидуально. Ребята обязательно покажут результат. И борьба, она всегда в Якутии была и будет. Мы живем борьбой, поэтому ни в коем случае не надо говорить и делать какие-то плохие выводы. Ребята достойно бились, как настоящие львы, как мужчины. Наравне с дагестанцами, с остинами, с Россией конкурировать это очень тяжело. Я сам по себе знаю, поэтому я хочу пожелать ребятам удачи. Они уже готовятся, уже тренируются. Никто руки не опустил, все проявили желание, характер. У них уже вот буквально через 2-3 недели уже старты, они уже в строю и работают. Онтон туох холобура эми инник туох хартаҕан дии холобура Дети Азияны кыайаҕын эмиэ холобура Россияҕа миэстэлэһэҕин дии бара иниттэн эмиэ туох көрдөөн барбыттара дии результат дии холобура билигин Лев Павлов оннук курдук туохха сылдьар дии эмиэ Россия миэстэлэспитэ бу юниордартан тахсан баран уонна Россия миэстэлэһэр Ерыгиҥҥэ миэстэлэһэр дии онтон холобура былырыын Россияҕа да хотторбута быйыл Ерыгиҥҥэ эмиэ хоттордо дии миэстэлэспэтэ дии киниэхэ туох сүбэни биэриэххин сөбүй Ну, Ну, Лев, он, конечно, трудолюб, трудяга парень, у него большое будущее, я это, в этом уверен. Бывают, конечно, неудачные соревнования, когда побеждаем, все радуемся. Ну, у него еще все впереди, он будет работать, пожелаем ему терпения и побед в будущем. Ну, парень, он этот э, смышленый, у него все получится. Сөп. Оччоҕуна билигин буллаҕына ханнык старт баарый уонна дьэ ханна бэлэмнэҕитий? Ити 11 старт диэтигит Онно ханна ханнык күрэхтэһиилэр бааллар өссө? У нас, у нас, вот мы с командой вот уже в декабре сделали план на этот год. У нас в основном рейтинговые турниры и официальные вот чемпионаты Азии, азиатские игры, чемпионат мира. У нас все расписано, поэтому мы идем по плану. В, этом, в этом месяце у нас стоит сбор в Казахстане. Вот мы уже вот на днях уже решаем перелет и турнир рейтинговый в Албании 25-го. Вот. Быйыл быйыспыт элбэх. Очоно бу республика егер точно кытыбакын ди? Тарскай... Ну, нету, времени даже нет, в основном у нас... Дьонон туохтар хорох тустуктар хуу диэбиттэрэ буолуо хата буоға битте туохха буолар кулун тутарга буолар Дьиҥ конкуренция баара үчүгэй буолар. Дии. Петя оҕолоро бу хэттуун киилэҕэ конкуренция баҕатынан ордо ол диэн үчүгэй баҕа уолаттар таххан эрэллэр. Ити уолаттар обязательно результаттар кэлиэ диэн Бары үчүгэй баҕа Капрунов олох атын буолбут билигин уже. Баяновскай олох атын дьоннор ити. Ити итини үчүгэй баҕа эттин һэ. Холобура бу Виктор урут бүһэн бес киһитэ булла. Билигин бу хэтте оҥҥо хэтте он түөккэ тахсан биһиэхэ хамина эппи курдук олус элбэх киһи эблэ таҕыста. Дьэ Россия таһымнаах. Дьэ хим батыһан тахал. Урут балана Виктор Лебедев баар даҕаны эмиэ бүһэн сет бүһэн беске эмиэ кинини батыһан таҕыста. Бүһэн беске алта оҥҥо ол ынырык элбэх киһи Россия эмиэ силэһэр былаабыт. Дьэ элбэх паайа киһи онтон билигин була хэтте он хэтте он түөккэ урут биир эмэ киһи кыттар Россия эмиэ силэһэр этэ булла дьэ. Мислеспэт этилэр булла дьэ. Онтон билигин олох Россияҕа финал, Россияҕа иригиҥҥэ былырыын финал буолуо дии. Өссө да атын уолаттар кэлиэхтэрин сөп. Айсен миэстэлэспитэ инни курдук. Игорь Матвеев, эн ити туһунан тугу этиэн этэй? Ну, вот как Артур Афанасьевич отметил, то, что есть конкуренция, это только для нас плюс. Мы развиваемся, мы поднимаемся, мы становимся сильнее тем самым. В моем случае, да, в 57 тоже, когда Виктор Лебедев был, мы тоже вот на него равнялись, стремились. Каждый день вот была конкуренция в зале. Ну, только таким путем, наверное, можно расти как спортсмен, как борец. Поэтому я надеюсь, что вот и в 57 сейчас тоже конкуренция у нас хорошая, и будет она, потому что Лев у нас как лидер считается, и вот ребята все хотят его выиграть, поэтому один лучше другого должен быть, мне кажется. Ну вот только так, наверное, с такой конкуренцией. Онтон эдэр уолаттарга сүбэ-ама биэрэҕин дуу залга сылдьан? Олор элбэх киһи эйин кыайаатылла была. Ну, уже, да, на пятки наступает, конечно, это хорошо, я тоже рад, но я немножко на одном уровне становился сейчас, но в этом году выездов больше будет, ну, я думаю, у нас будет, сейчас мы еще лучше к концу года должны стать. Аны буланы Виктор утары наар маннык хайыатылла ди холобура бу икки да үс туһулаата Станислав Свиновоева хайыатаабыттара ди. Дьэ кыйар эбит дуу убайын кыйбат эбит дуу диэн афиша буолуо туох баата ди онно хадар туох баадык холку хоҕустук кыйбыт. Онтон билигин була Константин Капрунову хайаабыттара ди. Константин Капрунов кыйар дуу Виктор Садин ону туохха көссүбүккүт былырыын Коркин турнирыгар ди. Аха, ону булана эмиэ эрэллээх баады кыйдын. Отон билиҥҥи туран олох быраттарга хотторо иликкин. Дии, билин Онтон Константин Капрунов туһунан этиэххин сөбүй. Холобура былырыын наһаа үчүгдүк олох Россия иккис нүөмэрэ буола сылдьыбыта. Туох бар улахан турнирдарга барытыгар кыл мүччү эмиэ Давид Баев эмиэ былырыын эппитэ дии. Былырыыҥҥы киссим эмиэ олох ыараханнык аспыта олох хотторо аспытым дии диэбитэ дии. Ну, смотря на эти схватки, мы видим, какой, ну, каком мы уровне находимся, какая у нас конкуренция в Якутии. Костю, конечно, я похвалю. Постоянно парень работает, трудится и прибавляет. Он настоящий лидер, настоящий капитан, поэтому я надеюсь, что у него большие победы впереди. Ну, конечно, я ребятам помогаю, что-то советую. Они же мои братья, мы одна семья. Поэтому и вот тренер мой помогает тоже как тренер. И Артуров в наш зал приходит, тоже мотивацию делает, витаминизацию, мотивацию. Это как бы одна команда, одна семья. Мы вот так вот мы работаем. Наша истерге Виктортан, де Хорохтор тагыл бэйэлэрин эрэ туһунан аһыныы дьоннор бааллар элбэх киһи. Онто бу Артура эмиэ тиэмэтэ Артур Константинович кини буллаан уруккуттан көрөбүн Артура кини буллаана хаһан даҕаны бу оҕолору былдьаспат наар ханнык паара тустуукка барыта көмөлөһө дьэр онно бу ыйан ыйан мин саалга кидем бэтэхэн көрөм була барыларыгар э маннык сыһан ораан маннык сыһан ораан диэн көмөлөһөр ити Филигонтов да буоллун Николай Хлопков да буоллун элбэх киһи көмөлөстөөн дии батта дии ону бэйэлэрэ тустууктар бэйэлэрин махтаналлар буолла дии онно хаһан даҕаны бу мин уолум киниэхэ көмөлөспүтүм диэн кэпсиир дибат холобура манна студияҕа мин нэһиилэ аҕаллыбыт олох кэлиэн баҕарбат кэпсиэн баҕарбат олох кыбыстар миэхэ ол наата ох диир ону иһин биир дьон билиэхтээх буолла батта кимниин үлэлиир оннук наадыйбат киһи онон буоллана бу Виктордын билигин дьэ олимпиадаҕа бараргытыгар оттон өссө элбэх кыайыылары, ситиһиилэри, оннуттан Артурун улахан маастар булла дии, онно барытын бэлиэтээн көрө сылдьар. Онно дьэ хаам үчүгэйин бу Викторбыт кини кинини кини тылын үчүгэй баатык истэр эбит. Кини онно Артурка кэтээн истэбинэ, холобура секундаан быһыытынан эмиэ наһаа туһалаах, ону барытын үчүгэй баатык бэлиэтээн көрөр, онно ошибкаларын көрөн, сыыһаларын халтарын көрөн үчүгэй баатык корректировкалаан биэрэр. Инник тренер аҕыйаха, дии. Холобура биһи элбэх тренер истаатыгы ону. Ыксаама, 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 үллээмэ, үллээмэ. Дии элбэх дьиэн элбэх. Коля, я тут тоже добавлю, да. На самом деле я сейчас проживаю счастливые дни в спорте своей, потому что я рад, что у меня есть такая команда и хороший тренер, и вот Артур Афанасьевич рядом. На самом деле, вот как он отметил, Артур Афанасьевич, э, с такой поддержкой все возможно на самом деле. Вот я честно, искренне говорю, каждый может. Из этих ребят каждый может. Я же смог. Они такие же одинаковые, как я. Руки, ноги, все есть. Голова одна у нас. Поэтому все-таки ребята, наверное, поддержка нужна. Вот такая команда. Да, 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 да. Команда. Вот мы, наверное, показываем своим примером, что все реально на самом деле. Реально. Поэтому... Дьэрэ, бармахтаныаххайын бу хас мүтэ хаалбытый так түөт мүтэ хаал дьэрэ Артурга бастан Мин Артур Афанасьевич 19 сыллаахха бу Витя күтүөт буолан кэлбитигэр ордук хаҥа хаҕалаан бу тустуу диэн хайдаҕын көрбүтүм онно көрөн бараммын ити 10-0 кырдьыкка аттаралларын 19 сыллаах көрөммүн аха абаран таххаммын эмиссаалааны күүстээх пай туох биэрбитим эйиэхэ интервью оннотон конечно кырдьык бары хотторбуттартан хайдаарын наах умайбытым Онно бу түүтүрүн, бу Ариан түүтүрүн үчүгэй баат тустар уол киниэхэ эмиэ эмиэ эмоциялаах баат эппитим онтуппун төттөрү ылабын Ариан кытаат эмиэ олимпиада тиийиэххин наада күүстээх маннык хамаанда тэриннэххинэ олох үчүгэй буолуо диэҥҥин. Уонна бу биһи хакабыт тыла наһаа күүстээх. Бу ким эдэр уолбут буолан Лев Павлов уһулуччу көрдөрүлээх уол ити. Уонна бу Капрынов эмиэ Россияҕа былырыын иккис миэстэлээх киһи Ити олоро наа күүскэ хахатыла хаха дьоно күүскэ баҕай хаҥараннар ити уоллаттар спадка барааллар. Глубокой спад олох икки иҥин сылга ити бардылар быһыылаах ити. Онтон билигин хаттаан үчүгэй функционер киһи киирэн хаттаан хостоон хостоон таһарын наада. Тустууну мин билбэт буолам оҕолорум итинник игэппиппин оннук же дьоннор этэр дьоннор механикпар баһака дьонноргор эмиэ элбэхтэри булла олорор дьиэлэригэр ытаннар көннөрү көрөр дьоннор а так иһигэр киирдэххэ наһаа күүстээх дьарык ирдиир наһаа күүстээх элбэх үлэни ирдиир көрүҥ биир бииргэ киирсии охсуу кэриэтэ буолла ол онно бу тостубат хайаабат үчүгэй характердаах үчүгэй уолаттар бу уолаттары олох өйөөн бу уолаттар олох үчүгэйдэр онно биһи үчүгэй ситиигэ диэн Артур Константинович тугу баҕаран тиэтэй кимиэхэ махтанан этэй Көмнөр дьоҥҥо барылара махтанным этэ. Сөп. Викторга хахалы. Элбэх киһи хахалы хаҥардын диэбит. Хахалы шибады кэпсэтэр. Хэп онто бу киниэхэ ньуччулы хаҥарарыгар туох диэн У нас аудитория, наверное, тоже русскоязычная есть, поэтому сахалы это нагаравым, конечно. Саха буллаам деймин. Я хочу поблагодарить, конечно же, в первую очередь нашего Ильдархана. Сахалы. Сахалы. Ильдархамыттар тумахтанабын, конечно, бастатан туран би тустуутун өйөр, тон тустууга элбэх внимание урар була де. Бу какие у нас залы улахан тохтар баллар. Он, конечно же, команда бар, тренер бар, бу Артур Афанасьевичка. Уолаттарга, которые миэхэ көмөлөһөллөр. Онно, конечно же, мин ами команда ЦСП Триумф во главе Пахома Михаил Дмитриевич улахан махталбын тиэрдэбин. Бу кини ааспыт олимпийскай циклы, бу да циклга барытыгар чугас бар, элбэх үлэни ыытар, элбэҕи көмөлөһөр. Онно там сахам дьонугар эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин. Дьоммор, семьябар, там туох бар дьоҥҥо земляктарбар, спонсордарбытыгар бараларыга бу туох ба командный кыйыы диэн бир. Оны би өссө кыйыахпыт, олимпиада тиийиэхпит дьаһаныгын, то бу бир саха эрэ кыйыыта булуоҕа. Онон бу барыбытыгар махтанабын. Оннуттан уолаттары өйөөн, уолаттарга эрэнин кыйыылар кэлиэхтэрэ. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Дьэ доҕоттор, манна бу биир чаас устата кэпсэтиини истибит дьоннортон атыннык көрбүт буолуохтаахтар. Викторы даҕаны, Артур Константинович да, Артур Афанасьевич даҕаны уолаттар улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Онно маннык курдук холобура бу хамаандаттан холобур ылан дьэ элбэх киһи тустууну ылсара буоллар, уолаттарга өйөбүл буолара буоллар, дьэ бары даҕаны улахан кыайыыларга ханыахтара этэ, Олимпиада аан дойду таһымыгар дьэ тиийиэхтэрэ этэ. Онон дьэ кырдьык бу хамаандаҕа махтанабыт. Оннуттан мин санаабар бу хаҥа хаҕалааһын быһыылаах. Дьэ оннуттан хаама улахан кыайыыларгыт иннигитигэр диэн биһиги эрэнэбит, уонна итэҕэйэбит. Онон кытаатын олох инники хоту күрдьэн баран иһ. Биһи баарбыт. Кырдата туруохпут, ыҥыра туруохпут. Аа, Азияҕа тиийиэхпит. Бишкекке буолар, Бишкекке буолар, Кыргызстан. Ой, этэн истим. Артур нар ыйда, эн бардахана дьэ нар местелэһэбит кыйабыт диир. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, манан биирибит түмүктэнэр. Чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтал.